norok omangplino kaham Kwlainai nadi omongkha langmao sung bahai khlai successful wngnai nadi sungse kuno samung khlaikyang kai Waisa sini samung jawai thango tei Waisa klai phayo afrono baksa boroke yakarereu a samung phiaba omangpliwo bura khoroksa belai ke example rubui phunuka sini langmao bahai khlai sung successful wngnanang nadi kasawai thango tesa klai phayo kasawai thango tesa klai phayo nini nangkukmani jagao nini harmungo soguyo phiaba klai phayo taisa karanai bo kaimaya waire wai chaitomang nini naharmungni nini success ni je nung em nungmani arawo waire wai chaitokai a jagao no soguyo tamokhe jorasi kolok nango।